Нижедаго цо бакӀалда хъван бихьаралдасан ккола. Цо меседил къайи бичулев чияс бицулеб буго, жинда жиндир гӀурмуялда жаниб бихьарал гӀажаиблъалабасан бугин абулеб вас. Цо руслъади рачӀанила месед бичулеб тукаде. Дозул лъимерги баччун, дов цинги васасул эбелги ячӀанила, дозул лъимерги баччун. Цинги дов васасила хъизамалъе чанго азаргоялъе бусанила меседил, цинги кверхьинал баргъичал гьебда. Цинги дой эбелалъ бусанила, ай, цинги цо маххул баргъич жиндиего цо гъурщазе буги. Дов васас гӀарац рикӀкӀулаго, цӀан, цинги жинца абунила фуланаб къадар абун, дой эбелалъ бусара доб кепказе бугеб баргъич добги тӀаде жубан. Дов васас дой эбелалъул кищалдасан доб баргъич бахъанила, херал чагӀазе гьеб къварагӀуларин реханил. ХӀакъикъаталда ракӀ беканила дой эбелалъ. Нуеца халабе, ичӀго муцӀалъ угьри баччун буго гъолъ вас. КӀиго суналъ гъов хахизавуну. Уйищха цинги хадужу гӀолохъанлъараб махалъ неца абуларо чӀужуялъул адаб гьабугейин абун, гьебщинаб эбелалъ баччараб гъин, кидада дов гӀеладайин абун, дибирас кверги ккун лъураб магьариялъухъ бащалъичӀеб. Гурищ? Гьелъ бихьинал гьедагӀан хун вукӀизе рекъоларо. ЧӀужуялъулги адаб гьабе, амма къимат жиб-жиб жоялда чӀвазе лъазе ккола чиясдахъ. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абун гьечӀо, русасе алжан чӀужуялъул хӀатӀида гъоркь бугин абун, гӀаксалда абун, чӀужуялъе алжан русасул хӀатӀида гъоркь бугин абун, русасе алжан лъил хӀатӀида гъоркь бугин абун бугеб? Эбелалъул хӀатӀида гъоркь. Гьеб жо лъазе ккеларищ, вацал? Гьеб жо лъазе ккеларищ? Нилъеца рукӀине кколел категорияби цӀуничӀеб махалъ лъугьула семейный бардак. ЧӀужуялъулги адаб гьабе, якьадалъулги адаб гьабе, гӀезегӀан гъояс дуе кьурай, гъозул адаб гьабугейин абулеб жо гуро бугеб. Амма маххул баргъич щиб букӀинеб, чанго аза-азар чӀужуялъе бусулеб мах. Гьеб жакъасеб къуя жакъа ругезулги бугеб жо. Эбелалъул гурде хунищ буго, эбелалъул тӀад ретӀунеб жо басралъунищ бугеб абун ургъел букӀуларо чанги гӀолохъабазе, жиб-жиб сезон бихьун чӀужуялъе норковый шубаби русулев вукӀун гурго. БичӀчӀулев гури? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Нужеца эбел-эмен учуз гьарураб махалъ, нужги Аллагьас учуз гьарула щейин абунани, гӀадамазда гьоркьоб щиб къимат гъов чиясул букӀинеб, жив дуниялалъул рукъов ватиялъеги сабаблъун ккарал хабал гъинги бихьун, жив гӀезарурал эбел-инсуе гъосул гъодигӀангуни къимат гьечӀеб заманалъ. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо.